Уггар хьалха и мовлид еша ца мега бохучара олу, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ешна ма яц, иштта цуьнан асхьабаша ешна ма яц. Аша ма-бохху и дика Ӏамал хиллехьара, уггар хьалха цара йийр ма яра и Ӏамал. Цара иза йина ца хилча, бидӀат ма ду и, новшество ма ду и, мегаш ма дац и олу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума дицдаро, ца даро, и хӀума хьарам хиларна тӀе ма ца нисво, вицвелла ца дина цо и. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Нахана юккъахь суннатехь дерг даьржаш, нахана суннат девзаш, нахана бидӀат девзаш, и бидӀат Ӏаддуьтуш, адам нисдала гӀерташ хенахь, цхьа хӀара санна болу нах цу хӀуманна сагатдеш, и бидӀат дӀадаларна сагатдеш, иза цхьа бух бу моттийта гӀерташ, цхьацца къамелаш дуьйцу-кх кхара. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш доьшуш ду иза бохуш, къамел хуьлу, амма хьо и доьшуш болчу нахе хьаьжча, уьш пайхамаран некъа тӀехь, суннат тӀехь ца хуьлу дукхахберш. Я и суннат лелош болу бусулба нах безаш ца хуьлу, я элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дезаш ца хуьлу. ТӀаккха хӀокхара сагатдеш дерг хӀун ду те олий хета хьуна, и шайн чорпанкан дӀабаларна сагатдо теша кхара аьлла. ТӀаккха хӀокхо цхьа мовлидах лаьцна цхьаъ дуьйцур хир ду-кх аьлла, ладоьгӀна ас, Ӏилма Ӏамош болу нахана муххале а тамашийна хетар долуш, Ӏилма Ӏамош боцчу нахана а цхьана тамашийна хетар долуш хӀуманаш ду далош дерш кху тӀе. И мовлид пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ца ешйира аьлла, иза еша ца мега бохург ма дац иза аьлла. ХӀара нах ма-дарра аьлча, хӀорш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин хьакхачадина аьлла, дог теш а бац хӀорш. ХӀорш дог теш балахьара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диканиг дика дуй билгалдина, вониг вон дуй билгалдина, хӀара умматехьа массо а хӀума кхочушдина цо хиларна хӀорш тешаш хилча, кхара и хӀуманаш лелор дацара, я дуьйцур дацара. АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Ша шуна дин кхочушдина боху АллахӀа тахана. Шуна ниӀмат кхочушдина, ислам динан ша шуна реза а хилла шуна. Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа тоьшалла дина, хӀара ислам дин шуна хьакхачадина шуна. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ما تركت شيئا», ша цхьа а хӀума дитина ма дац шуна, жима а, доккха а. «يقربكم إلى الله ويبعدكم عن النار إلا أمرت به». Шу АллахӀан герга а дуьгур долуш, шу жоьжахатана гена а дохур долуш, и хӀума делаш аьлла билгалдаьккхина бен. Массо а хӀума окху динехьа дика дерг, вон дерг вайна билгалдаьккхина ду. Вайна тӀаьхьа дерг суннат тӀаьхьа даьржичхьана кхачам бу. ТӀаккха хӀинца хӀокху тӀехь хӀокхо дахкош долу масалш, дуьххьара моьлкъа ца биънера элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. СубхьаналлахӀ, иза Ӏибадат юкъадогӀуш хӀума а ма дац иза. Элчано моьлкъа ца биънера аьлла, я элчано хи ца молуш Ӏийнера аьлла, я элчано Ӏуьйрина яа ца йиънера аьлла, иза цхьа а Ӏибадат юкъадогӀуш, я хӀокху агӀора, хӀокху мовлид дешар, ца дешар бохучу хӀуманна юкъадогӀуш, цхьанне агӀор юкъадогӀуш долу хӀума а дац иза. ТӀаккха делахь а и санна долуш долчу хӀуманаш тӀехь баккъала а и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, царна и муха везаш хилла гучам долу вайна. Анас, со гал ца ваьлла, Анас ибн Малик гӀабах элчан дукха езаш хиллера аьлла, шена дукха езара аьлла-кх цо иза. Иштта дукха везаш хилла-кх царна, элчано йиънарг яа гӀерташ, цунна дукха езаш ерг дукха деза гӀерташ, хӀетте а Ӏибадат иза доццушехь. ХӀетте а Ӏибадат иза доццушехь, элча дукха везарна, церан тӀаьхьабазар элчан суннатан иштта хилла. ШолгӀа боху кхо, ламаз тӀехь вицвеллера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта вицвала йиш ма ю, вицвала йиш ма ю цуьнан. СубхьаналлахӀ, 23 шар чохь, то есть хӀокхо хӀунда далош ду, ламаз тӀехь вицвелла хилча, юха дагадаийтина цунна иза, тӀаккха мовлид деша вицвелла хила ма мега и боху цо, мовлид деша вицвелла диссина хила мега цунна иза. Хьажалахь, 23 шар чохь сахьабаш, 23 шар чохь сахьабаш мовлид деша бицбелла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вицвелла ша дин хьакхайкхочун 23 шарахь лелла-кх и тӀаккха вицвелла. ХӀокхара хьадисехь мовлид деша дезий ца хууш, цунна тӀетевжича. Оцу хьокъехь Ӏеламнаха и ламазехь вицвалар АллахӀ Дала иштта цунна дицдалийтина, вайна, умматан ламазехь вицвелча хӀун дан деза хаийтуш, АллахӀа дина дика ду иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу метте вицвалара вай умматана цигахь хӀун дан деза билгалдаьккхина цу хӀуманца. КхоалгӀа дерг таравихь ламазаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даа дина, цул тӀаьхьа шен умматан иза дича фард хиларна тӀе а доьжна, кхера а велла, фард дина АллахӀа тӀедилларна кхеравелла дитинера аьлла. То есть и мовлид ицца тӀедуьгуш ду-кх вайна, и дешшехьара юха умматан тӀедожарна кхоьруш дитина а ма ду, дитина ма дуй цо цхьа хӀума. Но ахь бохуш дерг цхьа маьӀна хир дара, ахь бохуш долу цу хӀуманца иза дуста цхьа маьӀна хир дара, нагахь санна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа шина-кхаа шарахь ша дуьнен чу ваьлла болу беттанашкахьа мовлид деш, цул тӀаьхьа сахьабаш мовлидаш доьшуш, вовшах бетталуш, маьждигаш чохь яамаш юуш, вовшех чу кхойкхуш, уьш дӀахӀиттина, цул тӀаьхьа элчано аьлча, Ӏаддитича иза, царна юккъе а ца вогӀуш, иза хӀокху умматан фард хилла тӀедожийна. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа сахьабаш мовлид бутт бу хӀара, мовлид деша деза бохуш, уьш вовшах бетталуш, цара мовлидаш дешшехьара, цхьа маьӀна хир дара цуьнан. Цара ца леладина иза. Цара ца дина иза, хӀунда ца дина? Иза бух боцуш хӀума хилла дела. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар чӀогӀа дукхавезаш хилларш, цунна тӀаьхьабогӀуш хилларш муьлш бу? Цуьнан сахьабаш бу-кх, АллахӀ Дала ша реза хилла, шен реза хилла бу аьлла, Къуръан чохь хастийна хилла болуш бу. ХӀорш тахана суннат дезаш боцуша, я пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннат лелош волу стагана харц бурах цӀераш доьхкуш, ваххабист ву я, террорист ву я, хӀара хилла, важа хилла бохуша, хӀуманаш дуьйцуша, юха пайхамар дукхавезаш, и дукхавезарна деш ду оха, хӀан-хӀа, дац. Аша шайна цхьана кхечу гӀуллакхана леладеш хӀума ду и, шайна пайдехь долу дела иза. Цундела цхьа нах боьлур болу хӀуманаш ца дуьйцуш, Ӏад Ӏе. Цулле нахана суннатехь долу хӀума дийца, нахана ширк, куфрал, бидӀат долуш долу хӀума дийца, нахана нийса доцуш дерг дийца. Ойла йоккху ахь, субхьаналлахӀ, оццул чӀогӀа суннатехь долу хӀуманаш вахьдихкина хилча, и суннат нахана юккъе, и хӀунда ца дуьйцу те? Цхьа а къовсам боцуш, нахана юккъехь цхьа а разногласиш йоцуш, эзарнашкахь суннат Ӏамалш ю, нахана юккъехь уьш хӀунда ца дуьйцу теша? ХӀара тайпа долу, динехь бух боцуш долу хӀуманаш хьа а лаьцна юха, церан бух бу моттийта гӀерташа, и цунах бух тарбан гӀерташа, цхьа хӀуманаш ца дуьйцуш, нах ца белош. Хьалхе дуьйна шен чохь мовлид баттахь, я вуьшта мовлидаш йоьшуьйтуш хьавогӀуш волу стага ешийтарха сецна караво вайна. Я шен гергаршкахь цхьа мовлид йоьшуьйтуш йолуша, ша цига кхайкхича, ша а ца воьду цига, иштта шен цхьаболу гергара нах ца бохуьйту цо цига, оцу мовлид ешарха церан чам боккхий, цул тӀаьхьа ша цига кхайкхинчаьрца девне а волий, иза еша мегаш ма яц, иза бидӀат ма ду, иза хьарам ма ду бохуш. Аша мел чӀогӀа къахьегча а нахана, алхьамдулиллахӀ, нахана тахана шайн дин девзина, нахана хиъна хӀинццалца дин ду моьттуша сказкаш тӀе а доьгӀна, бусалба дин цхьа хӀумма а доцу хӀуманна хьоле а даьккхина. Хуьлий цхьа нах белош, цхьа жахӀил нах цхьаьна бела а беш, и сказкаш дуьйцуша, хилла долу хӀуманаш уьш бух боцуш буй хиъна, тахана нах самабовлуш бу, тахана нах баккъала а пайхамар, Ӏалайхиссалату, суннат иза бух болуш сецна ду дац, цуьнан хьокъехь дерг Ӏамал ярца, кхин хӀуманца а тахана, элира, цхьана молло элира, хьенехо элира аьлчхьана, тӀаьхьа ца бозу бух боцуш долчу хӀуманашна. Лекха сийлахь волчу АллахӀа нийса долуш дерг нийса долуш гайтина, цу тӀаьхьадазар лойла вайна, харц дерг иза харц долуш билгалдаьккхина, цунах лардалар лойла вайна.